Mai sa yawng ngwi pyaw shani rau ga, ngai gaw Teresa Doi Pan nga re, hkawm masha rai ga ai, ru sai gaw Kadaw Lahtaw re. Ya ndai Diocesan Youth Commission ngu ai, DYC kaw e, amu madu magam hpe gun hpai taw rai ga ai. Dai ni na Jubilee gaw, anhte ni Wa Sara Byin nga mat sai i, Wa Sara Byin Francis masat da ya hte maren, July shata 26 kaw na August shata 3 ya du hkra gaw, ramma ni na Jubilee nhtoi ngu na laksan masat da nhtoi rai ga ai. Ndai ni hta e, mungkan ting kaw na ramma ni yawng ma Jubilee nhtoi hpe galaw taw nga ma ai. Anhte Myitkyina sasana, Myitkyina Sara Daw Ginwang hta gaw, August shata 8, 9 dai ni galaw nga rai ga ai. Dai hta e anhte ramma ni n-gun mi alu rai na shang lawm ai majaw mung chyeju kaba ai. Jaw ginwang hkun jan ram shang lawm ai hku rai nga i, yang gaw grai kabu hpa re ai. Yang gaw ndai Jubilee lamang hta e, anhte ni misa hkungga hte shawng nnan hpaw hpang na me e, shani hka ang gaw anhte ni Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, Jubilee chyeju shakawn ai hku na mahkawn yupngwi ni hte shakawn shagrau lamang ni hpe galaw ai rai ga ai. Dai ngut ai hpang gaw, anhte ni Jubilee chyeju alak mi yawng hkum hkum ra ra hkam la lu na matu, anhte Jubilee kyu hpyi ga hpe e arau jawm ga, arau jawm hpyi na me e, wan nak hkungga nawng ai kyu hpyi lamang hpe galaw di na me e, dai ni na Jubilee poi kaba hpe ramma ni yawng hkum hkum ra ra hte e galaw sa hkat sai rai ga ai. Yang gaw ndai Jubilee poi hta shang lawm sai ramma ni yawng hte rau, anhte hpe tsawra let, rum shingtau la ai chyeju madu alu madu ni yawng hpe mung grai chyeju kaba ai, ngu na tsun yu ai, yawng hpe chyeju kaba sai. Ndai Jubilee hta e anhte ni saw shaga lam hta langai yak ai gaw, ndai matut mahkai gaw grai yak mat ai. Rai timung, anhte ni ndai Myitkyina zung ngu ai i, Myitkyina zung kaw nga ai jaw ginwang ni hpang de gaw, anhte hkum nan di di sa di na e laika shadu ai. Shada da hkrum shaga la na me e ndai lamang byin tai wa rai ga ai. Dai ni na anhte na ramma misa hkungga hta gaw, jaw ginwang shagu na ramma ni langai hpra hpra i gawng malai hku na me e, anhte htunghking hpe mung manu shadan ai hku na, nawku hpung hpe mung tsawra ai rai majaw, anhte htunghking mun sumli hpu hpun hkrang ni hte mung, htunghking ga hkum hkra hte anhte dai ni na misa hkungga hpe nawng sai rai ga ai. Ndai misa hkungga hta e, anhte ramma ni hpe grai tsawra let e misa hkungga nawng jau ya sai, anhte chyeju madu wa jau ni yawng hpe mung, ramma ni yawng a gawng malai grai chyeju dum ai, ngu na tsun yu ai. Wa jau ni yawng grau na ngwi pyaw hkam kaja u ga, ngu na kyu hpyi ya dat lu ga ai law. Sa, ngai na shaga mying gaw Patrick Myu Htoi ngu ai re, Lagawng kasha rai nngai, ru sai gaw Lahtaw rai ga ai. Shawng nnan gaw grai pyaw ai, ana zawn anhte masa lang amyu myu majaw anhte ramma ni law law ndai hku n hkawm tsawm lu na sai i, dai rai majaw, shawng nnan gaw grai pyaw ai, ngu na nambat lahkawng hta gaw n-gun grai lu ai i, ramma ni law law nawku jawng she n shang hkra shang lawm ai i, dai hpe mu majaw n-gun ma grai lu ai. Woi awn ai anhte DYC committee ni hte seng ang ni yawng hpe mung grai chyeju kaba ai, ngu na shawng nnan tsun mayu ai i, woi awn ai lam hta mung kaja grai n-gun lu ai i, shanhte mung gaw myit ba na re, rai timung, shanhte shakut ai hte maren ramma ni grai law hku shang lawm ai, dai mung chyeju langai re i, rai gaw, matut na mung myit n daw ai sha, anhte ramma ni hpe ya na zawn Jubilee lamang galaw ai zawn sha nga mai ramma lamang hpe mung n-gun ma alu shang lawm, galaw shakut ya na matu mung saw lachyum mayu ai, rai nna mung anhte ya na zawn lam masa amyu myu lam hta e woi awn galaw shakut ya majaw mung, anhte ramma ni yawng grai chyeju dum ga ai, ngu na mung tsun mayu ai i. Dai ni na lamang hta gaw grau nna anhte shawng nnan gaw n-gun lu ai, n-gun lu ai ngu hta anhte, ya anhte buga hkan ni gaw kalang marang ngang tinang na shara gaw tinang chye hku sha galaw i, dai ni na zawn anhte ramma law law hte shang lawm ai marang e anhte ndai gaw i, ramma manaw manang ni gaw gara hku na shamu shamawt nga ai, nga hte, hpu hpun mawn sumri ai kaw na hkawt i, anhte sharin la hkaja la lu lam mung grai nga ga ai. Rai nna anhte buga kaw na ramma ni hpe anhte dai ni ndau sa ni gaw sa du garan kachyan nna, anhte n-gun lu hkra grau na shakut wa na matu mung, anhte kaw na n-gun lu ga ai. Rai nna anhte dai ni naw shang lawm ai ramma manaw manang ni ngai nga, anhte yawng ni ma, ase atsang rai na n-gun ma alu rai na i, anhte nawku hpung a matu mung, anhte ramma ni yawng a matu mung, myit mada lam kaba langai re hku na mung mu mada ai hku re. Ya, nang gaw n du shang lawm ai ramma manaw manang ni rai timung, anhte dai ning Jubilee shaning re majaw i, Jubilee a shaman chyeju hkam la let e, tinang nga taw shara gaw e, kaja lam hta shachut shaga let, Jubilee chyeju wunli ni hpe hkam la lu ga, ngu na tsun mayu nngai. Rai nna, matut na mung anhte hpang ai lamang ni nga ai mung, anhte ramma ni ndai hku ginjaw ramma ni woi awn ai hta e n-gun ma alu rai na shang lawm ga, ngu na mung saw lachyum mayu hku re. Shi sha na shaga mying gaw i, Jacinta Hpau Di Jam Mai nga ai. Amyu gaw Gareng re i, Lat Gareng, daw ang hku yawng shan shaga la ya mari. Ngai gaw Waimaw Jau Ginwang kaw na i gawng malai hku na sa wa ai. I ramma Jubilee hta e gara hku hkam sha i nga yang gaw, anhte hta e ramma ni i, ramma ni ya ahkying ten hkrit sang hpa lam nga i dai hku byin taw ai. Aten hta rai timung i, anhte si si long long hte ngwi pyaw pyaw hte lu galaw la ai chyeju grai kaba ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai i, bai na me e, anhte hpe tsawra ai jau ni, sara daw ni hpe mung chyeju dum ai hku re. Bai na me e, anhte a sara sarama ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Ramma Jubilee hta e ngwi pyaw ai hte lu galaw la ai majaw mung, grai nan kabu hkam sha ai, chyeju kaba sai. Dai ning gaw i, anhte Jubilee shaning rai nga i, dai hta e anhte i ramma ni yawng mung akyu hpyi shakut na me e, hkawm sa ai amu bungli e i yawng mahkra hta matu mung awng dang na matu, Madu hpe e akyu hpyi ga, bai na me e anhte ndai shaning gaw Jubilee shaning re majaw i, yawng hte akyu hpyi shakut ga ngu, anhte ramma ni hpe n-gun jaw mayu ai, chyeju kaba sai.